Nyob zoo cov lub qhab los yog cov FC sawv daws, thaij me ntsis khoom rau nej tau saib. Tej niag khoom no ces nws kuj tsis muaj yuav muag pawg lug tom tab laj rau nej mus yos thiab yom no ces nws kuj muaj tsawg tsawg thiab kuj ib leeg nyob ib qho ces muab tso rau hauv uas tej nyuag lub online no, leej twg uas toob kas khoom siv los nej thiaj li tshawb tau, thiaj li sib nrhiav laib, thiaj li xaj laib na. Khoom kho koob xub muaj ntau yam na, ua li los muaj, roj pleev los kuj muaj, xaim kuj muaj, tej nyuag moo tej nyuag ke, vaj loom tej los muaj na. Ua li kav los kuj muaj, muaj kav me kav loj kav tsawg kav ntau, qhab daj me mus rau qhab daj loj. Kho ntau ntau yam nyob ntawm koj muaj chaw siv xwb. Tsis tau tias koj yuav yog kho koob xub yeeg diav uas lawv kho phom cuab yeeg diav uas kho vau, nws noj caj ntawd koj tseem siv tau na. Nyob li koj kho thoj dej kho es kho tub yees, kho kheej cag lwm yam es koj siv phwj kom nws txhob dim pas los yog txhob xaus dej ub no tej tau tag nrho na. Leej twg muaj chaw siv rau koj yam hauj lwm twg yeej meem xaj tau na. Ua li muaj ntau, ntau qhab na. Leej twg uas toob kas yuav mus muag toj no los muaj laj qha xooj si na, laij laj qha xooj pheej yig na. Yog leej twg yuav nyuaj yuav ib ob nyuag kav coj mus siv xwb no los kuj yeej tseem muag pheej yig thiab. Lub qhab qhav pab cas los muaj laj qha pib xiaj na. Kav no mas ntau na, kav no muaj lub me me mus rau lub loj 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 rau puag tom no. 820 lub, ntau tas tas li. Toj heev koj siv. Muaj qhab na 4 khun 1 5 khun 1 6 khun 1 mus li. Muaj lub me mus rau lub loj, lub yuag mus rau lub rog zog li. Twb uas toob kas no xaj tau na, khoom muaj xa na. Tej nyuag roj koob xub los muaj na, muaj laj qha xoob yam nkaus. Roj koob xub los muaj ntau na. Kuj tsis tau txhais tias yog coj mus pleev koob xub yeeg diav xwb yom. Pleev lwm yam uas yog koj xav pleev, tsuas tias roj pleev tau ntau yam na. Laij ub no tej lauj, kheej cag lauj, pleev tej nyuag xab pees kom txhob xeb, los yog tias nrws kav phom, puas yog puas tsav siv tau tag nrho nyob ntawm koj muaj chaw siv. Cov no yog cov roj phib xej uas luag yeej ua los rau yam ntawd. Ces cov no no mas nws nplua ntev ntev thiab nws tsis txawj qhuav na. Nws nplua nplua tas zog, nws nplua tshaj cov uas nab mas kheej, nab mas kheej tsheb ntawd ntau npaug na. Thiab thaum nws qhuav lawm no los nws du lug xwb, nws tsis muaj qhov xem xem nplaum nplaum yuav khub cia ntawd no yom. No ces xab phob npaab xub los yog phom cua los rau tej kheej cag qee yam, yuav tsum siv cov zoo no na thiaj li uas tsis muaj phom, tsis muaj teeb meem rau koj qhov khoom ntawd na. Los ua hauv kaw zoo na, khwb zoo tib si na, koj yuav siv ces koj mam li tho qhov no. Tho qhov no ces muab no kaw rau. Ib lub no xwb los yeej yog koj siv rau khoom siv me ntsis me ntsis xwb ces yeej kav ntev. Yuav ntau los muaj laj qha xooj tib si na, xab phob uas roj, cov roj na. Toob kas dab tsi xeeb tau na, khoom muaj ntau yam na. Xov tooj yog 28167721. WhatsApp los tau, hu los tau na. Leej twg uas ho los pom lawm no los ho pab kov tib tam nias subscribe na. Kuv tso khoom li yam tej nej thiaj li pom, leej twg toob kas khoom dab tsi no los thiaj li xaa laij na. Rau qhov tias tej khoom no mas nws kuj tsis muaj pawg lug tom tab laj rau yus mus xaiv thiab na, tej yam me me xwb los yus lawv xaa deb deb. Ces yog yus tsis paub chaw xaa no los yus kuj nrhiav tsis tau li thiab. Yus paub chaw xaa lawm no ces kuj yooj yooj yim thiab xwb, kuj xa tau yooj yim. Toob kas dab tsi no ho nug nug na kwv tij Hmoob sawv daws. Ua tsaug ntau na.